Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Baoq Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq ngeuqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu. Nawq-euq daefzir nae ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car jaceuq, deuq nyaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawvluf lawr-awr ma. Baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq, nawr ciqhuiq ma. Baoq-eu Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq. Nawq-euq daefzir nae ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car jaceuq, deuq nyaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawvluf lawr-awr ma. Baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq, cardawq car jaceuq, deuq nyaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawvluf lawr-awr ma. Baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq, cardawq car jaceuq, deuq nyaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawvluf lawr-awr ma. Baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq, nawr ciqhuiq ma. Baoq-eu yawqhae duishawr Miqyaer-or, baoq-eu yawqguv jawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngar lar-awr byacav ma. Dawqbaoq deuq nae baetaq gar, dawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq nawr uvlanr-a. Ciqhuiq khawf maqjir ceuq Miqyaer-or, baoq-eu yawqguv jawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Mqtav ghaqkhaer kharjawr dawqtawv, daefluf saflar kharjawr dawqtawv, daefluf baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir bae Sanqpaq. Baoq-eu yawqguv shawr Miqyaer-or, baoq-eu yawq taq gar, nawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq-anr nawr uvlanr-a. Ciqhuiq khawf laer jircoer Miqyaer, baoq huiq yawqghaq jawr Miqyaer-or, daefluf siqluf Miqyaer nawr tiqghaq taef. Mqtav ghaqkhaer kharjawr dawqtawv, daefluf saflar kharjawr dawqtawv, daefluf baoq huiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir daef-eu Sanqpaq. Ciqhuiq khawf laer jircoer-eu Miqyaer, baoq huiq yawqghaq jawr Miqyaer-or, daefluf siqluf Miqyaer nawr tiqghaq taef. Mqtav ghaqkhaer kharjawr dawqtawv, daefluf saflar kharjawr dawqtawv, daefluf baoq huiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir daef-eu Sanqpaq. Jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir nae. Jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir nae. Sanqpaq, Sanqpaq, Sanqpaq. Mqmir bae-eu Sanqpaq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur Kali-euq garkawv mae. Yeqsur Kali laer aer-eu ghaq, Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawtsaq yawdawr-euq yawsanr-anr siqnya larni, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur oekeuv-awr, yaqsiq tsawrganr biflaf-eu mae. Teubaqda nae aqdui yawtsaq yawdawr yawsanr-euq lafkhoer jawrluf ma. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-euq lafkhoer aqdui jawrluf ma. Yawsanr heughaq yawtsaq yawdawr Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir bidaef-eu ghaq khawf ngeur mae. Teumirnae, aqdui khawf Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer yataq mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-awr, Miqyaer lof-aer ghae-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-eu tsaq mae laer maqnoeq ni, aqyawf heu yawshaef khanqsaer laejae yaf-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-anr mawr ngae, tsawrhaq nga laer yasiq-eu mae. Aqyawf-aq, aqyawf ghawrmawr-anr taqnyir-awr shir ngae keuvni, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu mae. Shir-euq khoer-aq, aqdui-euq gharduq lafyaf khoertav kamq shir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq lafkhoer-aq, Miqyaer-euq byan duidui-eu jeq tiqbyan anr-eu mae. Teumirnae, aqdui kakhof-eu ghaq, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovlar gar, aqdui laqkhaq caertavni noeqtmq luf ma. Yorhaq yawhuiq 20 yawnyir 28, yawhuiq 20 yawnyir 28-anr hawsher. Tormav Yeqsur-anr maqya mawr-euq khoer-aq, maqjan-a. Aerkhawf, Yeqsur-anr mawr-awr, Yeqsur-euq aqkuir aqlaf smrsaeq taftaq-eu marbyawq-anr sawr haw-awr aer-eu, Nawr-aq, ngaq-euq Sanqpaq hawr-eu ngaq-euq Miqyaer nga laer ngar janr ma laer Tormav aer-eu mae. Tormav laer aer-eu-aq, yaqjm daefle-euq tsawrhaq mae. Teumirnae, Yeqsur Tormav-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr mawr-awr yasawr haw-euq mirnae jan te laq. Ngaq-anr maqmawr-euq khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Tormav-anr aernaeq-eu, Dawq teudawq-aq, aqdui-anr khawf taf mae. Aqdui Yeqsur-anr maqya mawr khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Kakhof-eu jeq ya mae. Aqdui Yeqsur-anr maqya mawr-euq gar maqjan laer aer nar, nawq-eu gharduq-aq, aryamq dzeur-eu mae. Yeqsur-euq guiqlanq maqya nya-eu uqtaf, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Saflar maqmaq byav yazir daefni maqya nya-a. Aqdui Yeqsur-anr tiqpov parya mawr-eu-aq, aqyawf aqdui-anr sheuqkhof laqle ngae maqngeur nar, maqya mawr-a. Khoerngae khawr-eu ngar jan ma laer aerngae-aq, aryamq dzeur shaw-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-or, nawq-euq mirkhanq mqmaq maqbyav yazir zif mae. Nawq-euq tsawrhaq deuq khoertav yawtsaq yawdawr nae uvlanr-eu mae laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, nawq-anr muir-eu deuq-anr, nawq-euq aqkuir nae nawqtaeq nyani ngar janrghaq ngae keuvni, ngaq-euq armar paw nuirtawq laer aernaeq taef-a laer aer-eu mae. Panmaeq yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer-eu, ngar-aq, ardanq bae-eu ghaq hawr-eu arshaq shaq-eu ghaq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aqyawf-aq, arkhu khawf, nymq-mr khawf, aqkar ba khawf, dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr-eu ghaq ma. Yorhaq Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ngae, shir-euq tsawrhaq lof-aer ngar aqyawf-euq aqkuir dawqpae coqdzae-eu ma laer aer-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq armar laf ngaq-euq khoertav bafdav-awr, taqguv, ngar-aq, ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma. Daefluf-eu ghaq khawf ngeur ma. Ngar shir-euq khawf, nymq-mr mqmaq maqbyav yarzir daefluf ma. Shir-eu jeq-euq manqtawf kanq hawr-eu, shir-eu mirkhanq-euq manqtawf kanq, ngaq-euq aqlaf lafkhoer anr ma laer aer-eu mae. Aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-euq, Saqmurlaq navmeuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-eu ghaqkhaer-anr heulof-aer bofnaeq-awq. Ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, shir-euq khawf ghofdaef lar-eu ghaq heulof-aer aer-eu mae laer aernaeq-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, aqlaqpar hawr-eu awrmeq gar ma laer aer-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, ardanq bae-euq ghaq hawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma laer aer-eu mae. Yawbae-eu jeq khawf, arsaq saq-eu jeq khawf ngeur ma. Yawqha-euq paerkhanq paermanr-anr tsiqshawr-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Aqyawfmaf saflar-anr bidaef lar-eu arsiq arbawr daef gar larni maqaer, meuq-eu lanr larghov-anr urlarni maqaer, aqkawq-aq ya-euq mae. Meuq meuq jir-aq, aqkuiq lof-aer ghae-eu tsawrhaq, naef-anr lawr-eu shaer-eu tsawrhaq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, aqcawq-anr lavsaef-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu tsawrhaq, jaqmyawf taef-aer myawfmawf-awr myawfluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf meuq meuq dzer jawrluf mae. Ngar-aq, Yeqsur ma. Kalizaq armur gharduq heudeuq-eu garkawv sarkir kamq maeq-eu laer, ngar ngaq-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerlef-eu ma. Ngar-aq, Daqbir-euq duqcir hawr-eu aqyawf-euq arjeuq arca ma. Yawshaef yawr bya-eu shawqmuir khawf ngeur ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, ardanq bae-eu ghaq hawr-eu arsaq saq-eu ghaq khawf pyeuf-eu mirnae, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu deuq kakhof-eu jeq ya-awr, saflar mqmaq maqbyav yarzir daefni yanya ni yawqgar navluf doeni-anr bigur gaq-eu gharduq, gawqjawq yawgor yaw-awr daema doeni bi aer gaq keuv-eu gharduq, Miqyaer Irsaqyar-anr ghoe-awr bi aer taq-euq mae. Tersar gurdov laqgar narhaq sher. Sanqpaq Miqyaer gharduq bawrtsanq bawrdanr-anr garma shardanr-awq. Aqdui-euq Miqyaer gharduq karshuif dae-anr garma lavsav-awq. Ghaqlawq dawqtawvluf duq jmr-awr, gawqjawq dawqtawvluf duq byav-awq. Gawqdur-anr daesar sarlar-awr, kuqkaq kuqhir sarlaev ni pyeuflar taef-a laer aertaq-euq dawq heudawq-aq, gawqjawq gawqdur ghaqlawq daema laer maqtser pav ni-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq gaqkeuv-awr janlar-euq deuq-aq, kakhof-eu jeq ya-awr, sarlaevni nuisar of-eu saflar yadaef-eu daefzir ya-awr yadaef-eu mae. Teumirnae Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, ngar pyeuf-eu ma. Ngar pyeuf-eu ma laer myanr-euq khoerghaq ngaq-anr nawmaf jawrgar khaerghae lef-eu mae laer, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-awq laer, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Ngar-aq, ngar pyeuf-eu ma laer aer-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr heumyanr-aq, Heqbyaer tsawrhaq Miqyaer-anr Yaqghoeq laer kur-eu tsawrmyanr khoermyanr mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr nganyaf dayaq nyiq ghaq tiq ghaq taef-a laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq myaqni maqghov shaw nya-aer Yeqsur-anr caw pyaer pyaer-eu mae. Yeqsur-euq zaqlanr deuq khawf, maqghov shaw nya-aer, Sanqpaq-or, ngamaf-anr Aqda Miqyaer bimawr laf-awq tawr laer aer-eu mae. Yeqsur aernaeq-eu, Ngar nawmaf naeq-aer heumyanni jawr taf laf-eu khawf, nawmaf ngaq-anr maqsiq nya teq siq lor laer aernaeq-awr, Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr mawr-euq tsawrhaq, ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr mawr-eu mae. Ngaq-anr yawqnan navluf mawrmawr-aer jawr khawf, Aqda Miqyaer bimawr laf laer aqjox-aer paraer te laer aernaeq-eu mae. Yeqsur jawr-eu yamq-anr, Yeqsur-anr mawr-euq tsawrhaq Miqyaer-anr mawr-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr aqduimaf Miqyaer-anr mawr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr narhaq geuf-awr, daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq Miqyaer-anr mawr-eu lof-aer dur-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf ngaq-euq ma. Khoermirnae, aqyawf-aq, ngaq-anr taf-eu deuq yur-awr, nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 10-anr hawsher. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf nawq-euq pyeuf-awr, nawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf ngaq-euq pyeuf-eu ma. Aqyawfmaf-euq lafkhoer nae ngaq-euq yawshaef khanqsaer-anr aqcawq yamawr-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, shir-euq tsawrhaq-anr khawf, daefluf-eu tsawrhaq-anr khawf, uvlanr-eu laer kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mae. Pawrluv aer-eu, Sanqpaq Yeqsur arnavni of coer-eu nga laer panmaeq naeq mawf-eu mirnae, ngar aqcawq navmaqtser iqbax huiq khawf, aqyawf ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae. Khoermirnae, ngar-aq, aqyawf-anr jan-eu baqdanae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-euq tsawrhaq-euq gharduq dzawgeuf duq pyeuf-eu ma. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zarzir uvlanr-eu Sanqpaq mae. Aqyawf-aq, maqluq maqsher nya. Tsawrhaqzaq aqyawf-anr maqmawr nya-a. Aqyawf tiq ghaq taef-aer marmar ni ghae-eu Miqyaer mae. Mqmaq maqbyav zarzir aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, yawshaef khanqsaer bijav kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu laer aer-eu arnavni gaq-eu nga. Zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf bifnaeq le peuni gaq-eu teu-aq, gaq-eu laer aer-eu teu-aq, maqaer jircoer ni gaq-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqyo mirtsaq khoertav bifnaeq lef-eu ardanq bae-eu-aq, heulof-aer mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq muiq-eu shawr-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq jawrgar oeka-awr, dawqcawq puq-awr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, nawq-euq khoertav yaqka le-awr, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq baoq nawq-anr joesmr le taef-a. Khoermirnae, daefle-euq muiq-eu shawr-eu aqli khoerghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer kur taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo mirtsaq khoertav bifnaeq lef-eu-aq, mirtsaqzaq-euq zaqmiq muiq-eu shawr-eu aqbur tiq ghaq-euq uqma ngaq-awr nae bidaef le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Nawr aqnyir pi-awr aqli tiq li ya ciq mae. Aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqyawf huiqdui manrdui dui-awr, huiq-eu manr-euq Miqyaer-euq zaqyo laer aqcawq kur taef-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqyawf-euq aqpoeq Daqbir-euq dzoeqdzaq nuirmanq aqyawf-anr bif taef-a laer aer-eu mae. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 1, yawhuiq 1 yawnyir 1-anr hawsher. Heu-aq, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan Irsaqyar nae boftaq-euq gar nae ardanq baetaq-eu mae. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Khawyawq, nawr ir-eu garma-anr laeqhmq lavsav taq-euq gharduq, ngaq-euq ghaqkhaer tiq ghaq-anr ngar nawq-euq maeqhu pyaeq ghae ma laer aer-eu mae. Yeqsur-euq maeqhu arcuiv taef-aer huq-awr daefle-eu ghaq Yorhaq mae. Yorhaq Yeqsur gharduq garma shardanr-eu ghaq mae. Yorhaq Yawrdaq lawrbaq-anr aqcawq-anr ircuf shawrnaeq luf ngae, Yeqsur khawf oe-awr Yorhaq nae ircuf bi shawr naeq-eu mae. Yeqsur ircuf shawr ghaq-awr ircuf lafkhoer nae dovlar ngae, mqpan le-awr Miqyaer-euq Yawsanr khaqkhoeq lof-aer yale-awr, Yeqsur-euq bafpuq-anr gadawq le-awr, mq-anr nae tersar manrdov le-awr aer-eu, Heughaq ngar gaqdui dui-awr nuikhanr shir duidui-eu ma laer aer gar, tsawrhaq ghawqmyani yagaq yamawr-euq mae. Yorhaq aer-eu, Teulof-aer pyeuflar-euq gar ngar yamawr ngae, aqyawf-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer ngar sarkir kamq-eu ma laer aer-eu mae. Tiqpov gawqjawq uqduq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr smr ghaq sheuq-awr davler ngae, yawshaef bya-eu mqdmr aqyawf-euq khoertav yaqle-awr, khoer-euq lafkhoer nae, Heughaq ngar gaqdui dui-awr nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaqyo ma. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awq laer, mqdmr lafkhoer nae dawq ngaeqdov le-eu gar, aqyawf-euq zaqlanr smr ghaq yagaq yamawr-euq mae. Yeqsur aer-eu, Aqda aqyawf-anr yawqjeq navluf anaeq laf jir-eu mae. Aqda maqngeur nar, zaqyo-anr siqnya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Zaqyo khar-euq zaqyo nae tserdov-awr panmaeq naeq-eu tsawrhaq deuq maqngeur nar, Aqda-anr maqsiq nya-a laer aer-eu mae. Yeqsur nae panmaeq naeq-awr, Yeqsur khawr-eu Miqyaer-anr bisiq nyalar-euq deuq-aq, zaqlanr deuq mae. Yeqsur bisiq bimawr-eu jeq ghawqmya jeq janrmaeq mrmaeq naeq-awr, zaqlanr deuq, Nawr-aq, marmarni Miqyaer-euq zaqyo nga laer siqlar-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 14, yawnyir 31, 33, yawhuiq 14, 31 khawr 33-anr khawf, Beqtuvluv Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Meqsirya mae laer aernaeq-eu mae. Meqsirya laer aer-eu-aq, Kali laer aer-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq noeqtmq luf-eu aqyawfmaf-anr kakhof-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Dawqtsuif-aq, cirlaef-awr tserdov-euq ghaq laer mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo-anr khaerghae lef-eu-aq, mirtsaqzaq deuq-anr yarkhaq bidar-eu gharduq maqngeur-aq, bi kakhof-eu gharduq mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 3, yawhuiq 8 yawnyir 3 lafkhoer-eu, shiqshaq jir-euq nuinoeq ghaq baq-eu mirnae, zanrdawq khofdawq nae maqmr byan nya-eu jeq-anr Miqyaer mrbyan-euq mae. Iqbax-anr bi shardzae-eu gharduq, aqyawf-euq zaqyo-anr iqbax anr-eu tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr pi-awr bi oe-euq lafkhoer, shiqshaq jir nuinoeq lafkhoer anr-eu iqbax-anr yarkhaq bidar le-euq mae. Aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo-anr bi oe-awr, yaqmiqzaq-euq uqma-anr nae daefdov le-awr, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khofdawq-euq uqmov jawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-aq, Yeqsur Kali laer aer-eu aqjeq aermawf ta. Kakhof-eu ghaq laer aermawf mae. Kali-aq, Miqyaer mae. Kali-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae. Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-awr, Miqyaer-euq yawryaq khawf pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq yawryaq laer aer-eu-aq, yawryaq lawr-eu danyar Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeq-eu mirnae, Miqyaer-euq yawryaq laer kur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Nymr Tiqjeq maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de.